Tesisatçı Genç'ten herkese merhabalar. Bu videomda sizlere makine giderinde kaynaklanan, yani şurayı lavaboyu kullanmış olduğunuz makine giderinden su geliyor ise ya da bu çok bulaşık, yani yıkadığınız köpükler geri geliyorsa bu sorunun çözümünü sizlere anlatmak istiyorum. Genellikle tesisat yapılırken, altyapı tesisatınız gideriniz yapılırken ağızlar konmuş olduğu zaman, misal böyle bir dirsek konuyor. Bu dirseği düz koydukları zaman bu da giderek oluyor. Buradan yoğun su geldiği zaman, kirlendiği zaman su kaçırıyor. Biraz bunu meyilli koydukları zaman bu sorunu çözülür. Ama maalesef ki koysa bile bazen düzgünleşiyor, bu şekilde oluyor. Ustanızın herhangi bir şekilde hatası falan diye değerlendirmeyiniz. Ustalar koyuyor ister istemez, kapatılma yaparken bu şekilde getirenler de var. Ben kaç kere yaşadım bu sorunumuzu. Şimdi bizim ihtiyacımız olan makine giderimizin, biz daha önceden gada contasını ben söktüm orada. Bir tane gada contamız vardı, onu da yenilemek istiyorum. Yenisini aldık bir tane. Bir tane 90 derece dirsek, 45 derece dirsek. Hangisi alanınıza uygun ise onu takmanızı tavsiye edeceğim. Bana sorarsanız, hani alanınız çok uygunsa 45 derece bir dirsek kullanmanızı her zaman tavsiye edeceğim. Neden? 90 derece ile bunun arasında neden bir fark var? Bunu anlatayım sizlere. 90 derece bir dirsekte makine hortumunu gönderdiğiniz zaman şuradaki döndürme zor olacak ve sıkıntı yaratabilecek siz ileriye dönük. Ama 45 derece bir dirsek kullanmış olduğunuz zaman makine hortumu çok rahatlıkla buraya kadar çıkıyor. Bu dirsekler sayesinde aynı zamanda da hortumun fazla göndererek giderinizin tıkanmasını da engellemiş oluyorsunuz. Bu dirsekleri kesinlikle ve kesinlikle evinizde kullanınız ve sorununuzu çözünüz. Bu arada kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videomuzu beğenebilirsiniz. Ve de Instagram üzerinden soru bölümünden bana ulaşarak ihtiyacınız olan sorulara ve yardım isteyebilirsiniz. Bunu da söyledik. Şimdi hortumumuzu çok fazla itmeniz zararlı olduğunu biliyorsunuz. Şimdi hortumumuzu söktük, temizledik. Şimdi gada contayı ben makine hortumumuza gönderiyorum. Bakın, burada boşluk yaratmıyor. Bazı arkadaşlara bakmış olduğum zaman buranın tamamen boşluk yaratıyor, koku geliyor diyorlar. Bu tamamen yanlış bir şeydir. Bunu az bir şey göndereceksiniz ve burası tamamen kapalı olacak. Benimki kapanmaya kadar contam şuraya silikon ya da bunun yanlarını iyice doldurun ki kokuyu engelleyin. Çünkü bundan gelen şeyi, basınçlı suyu burası tıkanmasına sebep açar. Şimdi demiş olduğum 45 dirseğin avantajını kullanarak makine hortumunu gönderiyorum. Makine hortumu fazla gitmedi gördüğünüz gibi. Çok az bir miktar çıkış yaparak çok rahat bir şekilde kullanım yaptı bizlere. Şimdi bu dirseğimizi giderimizin ağzına, en önemli konulardan bir tanesi, onu unutmadan söyleyeyim. Buradaki bağlantı yerinizde conta var mı, conta yok mu, onu kesinlikle kontrol edin. Bizimkinde conta var. Kontrol ettim. Herhangi bir sıkıntısı yok. Şimdi rahat bir şekilde takabilmek için az bir şey sıvı deterjan ya da piril gibi ve benzeri kaydırmasını sağlayan bir madde sürelim. Daha rahat takalım çünkü contamızı tazeledik. Görüldüğü gibi dirseğimizi taktık. Dirseğimiz makine gideri yukarı doğru kaldırdı. Buradan yoğun su gelmiş olduğu zaman düz giderdiği için boruya mevcut köpük vesaire gibi şeyi dışarı vurmayacak. Tesisatçı Genç'ten bu kadar. 45 derece bir dirsek satın alarak nalburlarda wattlardan çok rahat bir şekilde takabilirsiniz. Makine giderine koku ve benzeri bir şey gelmesini bu sorunlarda da çözebilirsiniz. Aynı zamanda kanalıma abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakınız. Başka bir videoda görüşmek üzere.